Gethfo. Llynsen. Llongyfarchiadau mawr o'r wythnos diwetha, oedd ti'n ffantastig. Ie, a thing good yn do. Do. Ie. Oedd e'n gret. Sut oedd ti'n teimlo ar ôl dy berfformiad? Fi wastad yn troi Camilla ar ôl y perfformiad, i weld beth mae hi'n meddwl, a wedodd hi bod hi ddim wedi meddwl am un cam yn ystod y dawns. Felly o'n i'r modd gyda'r ymateb yna. A sylwadau'r beirniad, lot gwell. Sgôr, uchel? Ie, 31. O'n i'n bleis iawn gyda, o'n i'n trio anelu at gael rhywbeth dros 30 rhywbryd yn y gystadleuaeth, neu fyddwn ni'n mynd adre yn gyflym iawn. Ond ie, oedd yn gret. Mae dal lot i weithio yna hefyd, dyna beth sy'n da, a nhw'n positif, ond mae lot o waith i wneud yr wythnos yma i trio, gael... Godi'r safon na. Ie, godi'r safon na. Not siarad. Wythnos nesaf, ie. Fi siŵr wneud i. Be ti'n wneud wythnos yma te? Y Viennese Waltz, mae'n gyflym, a fi'n mynd yn benwan, a mae'n lot o waith caled ar y coesau. Lot o droelli yn gyflym iawn yn does? Ie, wy'n stryglo gyda fe, bod yn allan o'n honest. A fi'n poeni chydig bach at nos Sadwrn, ond mae gen i ffydd yn Camilla, a mae'n gweud bod e'n mynd i fod yn iawn. Newn ni weithio yn galed fel pob wythnos arall, a gobeithio am y gorau ar y noson fawr. Ti'n teimlo hyderus achos bod ti wedi cael sylwadau mor dda a sgôr mor dda wythnos diwetha? Wyt ti'n teimlo bod ti'n dechrau ymlacio'n fwy nawr? O, dwi heb os ac o'n i'n mwy yn ymlacio. Fi'n mynd mewn di-sil nawr, a fi'n teimlo ychydig bach yn well bob wythnos. Ond mae angen adeiladu hwnna bob wythnos i wneud yn siŵr bod ni'n dod mas gyda'r perfformiad gorau allan ni at yr wythnos gyda nhw. Ond ti'n cael wythnos prysur do wythnos yma, ti wedi bod yn gwneud lot o gwahanol bethau. Ond hefyd Gethin, ti wedi bod yn y wasg lot, do? A lot o sôn am, tymod, cariad ac ati. Ti eisiau ymhelaethu i ni, achos mewn un papur newydd oedd e'n gweud bod ti'n ffosio Kate Garraway. Mewn papur newydd arall oedd e'n gweud bod ti really moyn cariad. Desperate oedd y gair. Ie, paid credu popeth ti'n darllen yn cyrra'r neges fyna. Ie, mae'n rhan o'r sioe. Mae'n jyst yn dangos pa mor fawr yw Strictly Come Dancing fel sioe. Mae'r wasg ar y ffôn bob dydd eisiau rhyw ddyfyniad neu beth fynnag, ond ie, na, wi dal yn sengl, wi dal yn tablu fy hun mewn i'r gystadleuaeth a neb arall a neud fy ngorau dros Camilla. A na gyd ti'n mynd i weid? A fi'n ffasio Kate Garraway. Wyt ti'n ffasio Kate Garraway? Ie. A Kelly Brook, a Alicia, a Letitia, a ti, a Masbo. O, gret. Just unrhyw un, really, efe? Unrhyw bach, really, ie. Sut ti ddim amser am gariad, mae'n siŵr? Dyna'r broblem, fi'n gweld ti mwy na cariad y feddwl. Ond ti'n penny ddim yn byth drwy Gethin. Na ti? Na, mae'n anodd, t'mo, mae'n anodd i gyfarfod rhywun, mae'n anodd treulio, o ffindo amser i dreulio gyda merch, ond ie, fi'n mwynhau fy hun ar un o bryd. Ti'n mynd, chydig bach yn goch hwnna, ge? Ydw i? Na, colir hwnna. Na, ti'n bach ti'n bod wneud wythnos yma te? Dawnsio, a Blue Peter, a na fe, bwyta cysgu. A Cosmopolitan Awards. O ie, eithon ni'r awards neithwr, yna'n good. Ie, dyna beth sy'n odd am y gystadleuaeth hefyd, ti'n cael y cyfle i fynd i'r llefydd yma i weld am y profiad hefyd, fydde ddim yn para byth. Felly, fi jyst yn trio mwynhau bob dydd, yn lle bod y diwrnod jyst yn rhedeg heibio hefyd. Ydy lot mwy o bobl yn dynabod di yn y stryd nawr? Beth sy'n odd am gerdded o gwmpas yw nifer o bobl sy'n dod lan ata yn gofyn neu'n gweud o dy hips di'n berffaith nos Sadwrn neu mae'n gwaith yn y ti a dy goesau. Pwy i ti? Pwy i ti, ti'n mo? And fel ni'n gweud, dyna pa mor fawr i Strictly. Mae pawb gyda rhyw fath o farn. Mae pawb eisiau gweud i gweud. Ond mae'n gret. Mae'n positif ar hyn o bryd. Gobeithio wneud yr aros o'n. A ti dal yn cael cefnogaeth mawr gan dy deulu a dy ffrindiau adre? Ie, ydyn ni'n ôl i Gaerdydd wythnos yma. Wythnos diwetha oedd e? Wythnos diwetha? Ie, a oedd yn ymateb gan bobl yn anhygol. Anhygol, a dyna pwy sy'n cadw mewn bob wythnos. Mae'n pigo lan y ffôn, pleidleisio. Ie, a fi jyst, ni hanner ffordd nos Sadwrn. A ni byth yn meddwl fe ni mewn lan at nawr, ond pwy a wyr? Ie, achos y ffordd mae'r gystadleuaeth yn mynd, dwi ddim yn eglur pwy sy'n mynd i adael nesaf yna, ti jyst ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Felly, wyt ti'n mynd ar y llwyfan yna a meddwl, o falle mae dyma'r tro olaf fyddai'n dawnsio yn Strictly Come Dancing? Ath Gabi Logan mas, a pawb methu credu peth, achos mae'n dawns rai gan hygol. Wythnos diwetha, Dom allan, a dde perfformio ddim yn wael o gwbl. And
Dyn ni'n agwedd ddim yn mas bob nosad, ond mae dyma'r ddawnsol a newn ni ar Strictly Come Dancing, a fi'n credu bod yn agwedd eitha da, achos fi'n rhoi fy ngorau wedyn, am unrhyw beth sy'n digwydd ar ôl hynny yn digwydd, ond gobeithio mae pawb yn pleidleisio, a newn ni aros mewn am wythnos arall. Pa fath o sgôr wyt ti'n gobeithio cael wythnos yma? 30? Ie, ti eisiau adeiladu ar y sgôr, mae pawb eisiau adeiladu ar y sgôr gyda nhw'r wythnos gynt. Felly bydd unrhyw beth dros 30 eto yn ffantastig. Dim ond 6 wythnos sydd yn dawnsio, ti'n mo? Ie, ti'n ein arbennig o dda. Wel, ti'n mo, ni'n trio. Mae gyda'r merch, lot o brofiad, ti'n mo, Kelly, Alicia, Matt, maen nhw gyd i dawnsio o'r blaen. Dwi ddim nesgus, ond ti'n mo, fi'n trio fy ngorau, gewn ni weld. Ie. Wel, pob lwc ti nos Sadwrn. Diolch. A jyst un peth arall, ydy Aline wedi gofyn ti mas eto? Achos mae'n gorgeous gethyn. Ti'n beth yn gwybod lle ti'n sefyll gyda Aline. Un munud dwi'n timid, munud nesaf fi'n gorgeous geth, a fi'n sy'n gobeithio byddai'n gorgeous geth nos Sadwrn yma yn lle timid eto. Croesi bysedd. Pob lwc. Cofiwch fwy leisio, diolch. Fi'n gweud bob wythnos yn dydw i.